jago lah ya. Lah rampiang sumbayang dua lah urang lai, ado jo jago lai. Teja! Teja! Ado jo ka jago lai. Teja, jago lah lai. Lah rampiang lah ari ka sumbayang dua ya, ado jo jago lai. Oh, Teja. Teja. Deh. Amai deh ko lai. Pagi deh baru lah mairuak. Antuak deh baru ah. Lampiang lah urang ka sumbayang luhua, ado nyo karajo lai. Oh, Teja. Teja. Assalamualaikum. Salam. Urang. Yo, tunggu sabanta. Dah, Teja, Tek. Lalok jo baru. Duduaklah dulu. Dia Tek jago. Adi, Tek. Ma duduak, Tek? Ah, di situ. Ah, di situ. Duduaklah dulu, Tek. Tek, sudah alun jon, ya. Teja, Teja, kawan ang tibo, ha. Jago lah lai. Teja. Sia pulo tibo pagi-pagi. Yo, yo, Mak. Mantap. Eh, Kanti. Eh, pagi lah tibo siko, Kanti. Ah, iyo, Pan. Proyek a tu, kawan? Duo proyek masang kanopi di mudiak ten, kawan, ah. Anggota kawan ka lai ado ndak? Yo, anggota awak baa dek kawan eh, yo kurang bisa awak picayo kawan. Awak suruah karajo iko, ah, beko lain jo ni kakok ni. Poleh ko lo pai awak dek kawan, ndak bisa awak tingga yo. Ah, yo kawan ndak bisa picayo dong kawan. Yo, kawan. Ah, ndak itu doh kawan. Ah, bialah pikia-pikia dulu yo kawan. Kalau baa nyo beko hubungi kawan lah. Ah, di kawan, kawan pikia-pikia lah dulu, awak ka mangkok karajo dulu baru kawan ah. Ah, jadi kawan. Ah, di lah kawan, pai lai kawan. Ah, jadi. Alah kawan. Yo, beko hubungi jo yo. Ah, di kawan. Ah, Tek, dah pulang ni, Tek. Eh, baliak capek bana, eh. Eh, yo, Tek, ah. Dah kami minum kopi bagai dulu. Iko kami duduak lai, urang ko basuah kopi, urang pulang urang lai. Bagi aia baru Teja cakap. Eh, jan minum dulu, Tek. Yo, jan sasak lu paruik baru, Tek. Ah, di, di, di. Ah, dia, Tek, baliak, Tek. Yo. Lah, kawan. Ah, yalah, yalah, Tek. Kau buang lah, kau. Yo, kawan. Dia keluar dulu, Mak. Eh, indak, aku gosok gigi bagai dulu, mandi bagai pakaian tu. Baju baru ka jago, baru lah pai pi main tadi. Eh, lupo dia. Mandi dulu. Lagi main catur lah. Ah, nak main catur yo. Deh, wak deh tu nyusun ya, tingga main jo lah ya. Ah, indak. Ha, dia susun ni bagai ha, lah ha. Indak. Aniang palo urang ini wak lah. Maleh ni main catur, nak pandai main catur tu. Nak hobi tu. Ngape kape je nyo. Kopi susu je, sekadar. Lah lamo kalian siko? Eh, lah lamo lai. Pernah abih aia lai. Kalian baduo, eh, aia ciek nyo. Baduo kalian minum. Eh, dia sudah minum di rumah je ko. Amai dia buek ah. Di rumah minum siko duduak yo. Iyo lai. Aleh dia minum lapau, bayia. Cam catur aja di siko duduak. Oh, iyo lo ko. Weh, aia ciek nyo ko main wifi je sampai tangah hari ko lai. Preman wifi bana ko mah. Itu kalau ado wifi manfaat, ado wifi ko tu iyo lai. Iyo lah, bisuak ko perlu paket tu deh. Cari wifi lah pakai. Payah, payah mancari perai ko dang ini ko, Jang. Wah, angek. Tibo aia. Ha, tibo aja. Makasih. Yo. Nak minum rumah lagi, Jang? Tu ramai ado yang buek tu. Babu-babu iyo tu. Eh, eh. Weh, Ja, urang catur lah. Antak dah tu. Pening kalau urang catur. Deh, jako ni bawa game lain, lu namun catur, oke lah. No, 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 panik lagi ni gua, jan ade lai. Ba tu. Nan panik kalau urang gini gua. Ah, nan panik. Tibo urang ka rumah lah, jako ambo karajo. Nah. Ni karajo wae tu. Ah, lo panik ambo karajo mah, pitih masuak tu mah. Tak yo. Itu masalahnyo doh. Karajo dinyo lah, patang dek karajo lo dinyo. Saparo dek biayanyo pitihnyo baru. Atau kini dibawonyo dek pitih patang, lum ado dek biayanyo lai. Tu saparo lai nak bayar tu? Ado dek biayanyo lai. Baru karajo baliak tu. Ah. Naik ko lah, ah. Mancari bungo lah, Bang. Bungo tu? Bungo jando bolong namonyo. Jando bolong. 100 juta sapot, banyak. Apo beda dengan jando bolong tu? Dah, jando namonyo tu. Jando kampuang. Weh, iyo, encok aja. Tunggu tu. Kok banyak rimbo, rimbo awak? Ado. Ado rimbo, eh. Ado urang rimbo awak tu. Banyak rimbo awak. Lihat tu mancaliak patang ko yo. Ai, galik nampak deh. Pai ka Sarasa, ai, galik nampak iko. 100 juta sapot deh, ah. Iyo, deh. Ragu deh. Eh, balik ka ragu, ang. Ha, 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 cek jangan, eh, sampai bawah, eh. Ha. Ha, itu jo, ang. Tu dek caliak api ko yo, ha. Pak Diang. Yo, cok. Itu dok. Cari lah. Ah, indak deh doh. Masa nak dari rimbo awak ko doh ko? Eh. Ki 100 juta, kok ado ya? Dapek deh, Wak, eh. Dapek, Wak, Wak tigo pot, eh. Wak bali ko tu bintang ko lai. Woi, awak tu bintang ko lai. Kok ado samo-samo lo urang mancarinyo kan, ah. Urang alun tahu leh, kaliannyo ndak tahu lo, deh tahu buat leh kalian. Iyo, pai deh. Ndak ado. Lah, batigo mancari. Ah, deh, ndak doh, ndak, ndak. Mano tu, eh? Tak buliah dah main dia. Ah, jan nyalang piti ang deh, ndak? Tak lihat dah. Buat, eh? Dapek kami bisuak manyasal ang tu. Alah. Ah, ancam cari urang mancatur lah deh. Deh. Ah, yang mau bayar? Ai. Ah. Ado yang ndak bayar tu. Pai, pai lah, Giliang. Mau nasi. Mau nasi. Bola diang. Ah, dia mau nasi bola diang tadi. Ah, ni. Pade ko bawa baju Giliang jan kade tu nak. Tanyo amai Giliang ko nak bere tu. Manyasal ko dapek yang odong. Ah, jadi. Mahal bungo rumah. Antah si anu manyasal siok tu. Aku tu siko deh. Aku barang lah. Mak, ma ladiang yo? Di dapua ampiang kompor gas, caliak. Ha, deh. Ah, ka kama pulo lah, Teja? Deh, ka ateh bukik tu santa. Manga? Cari janda bolong. Tadi nak ka apo, manantu nak jadi jando tu doh. Deh, dak jando dah, Mak, bungo-bungo iko ko, ha. Dak jando doh. Jan ambek pulang dak? Ha, iyolah, Mak. Wai, karajo ang cako baa? Eh, dak kini doh, Mak, lamo lai. Bak lamo paja ko yo, ah. Sanjo lari ko lai ko. Pak Islamo mano? Kan dah dia tambah tu kurang. Ah, pai kali lah. Lah, lah. Sanjo lari ko lai. Woi. Jatuah di mano ang tu? Oh, laknat. Sangajo doh. Itu lompat yo, guys, ya. Baa tu doh. Kabek je jo ilalang tu lah. Kabek dia ah. Ya, jo ilalang kabek. Ang caduak lah dia, bojak. Tu paja ko Willy, cungkai dia pulo. Iko ya. Bilang ja. Lah. Siap tu. Lah, lah. Dia, dia lihat. Ang ko lai. Iya, iya. Kama kalian? Kami cari jando ka ateh sana. Jando? Yang kaduo banyak jando, eh. Eh, jando kami cari ko, eh, babeda jo jando kampuang tu, Mak Idin. Labiah maha jando kami cari ko pado jando kampuang. Jando a? Jando bolong namonyo, bungo itu. Ratusan juta airpodnyo. Ha. Lah, pai lah. Nak ado nyabik lah. Lah, pai mah kami ah. Nak deh. Eh, bek ko nyabik tu, eh. Dapek tu ko, eh. Bali ko rumpuik ko. Dek kami lu makan lah. Eh. Itu doh, nak ba mah den nak pai doh. Sabik pinjam tu, pinjam lah. Itu juo kami ka makan, ka nyabik. Yalah, yalah. Eh, meh, meh, lah. Ni, ni, ni. Tambah lah nan bolong-bolong, bagus naik lai. Waduh, ini. Nah, tinggi ya. Kok dari game? Mak jadi suah. Eh, sama belukar. Malah lu, boy. Caliaklah bungo tu, Jang. Lai ado kanyo cakok kaliliang lai, ado nan nampak tu. Iyo nyo sigar ko, nyo putra cako, ado kanyo tu ko. Ado ang tu. Cakok cari kaliliang lai, tak ado nampak. Apo juo nyo, Bang? Nyo tu, tu kopi tu. Kopi. Ang cari je, Bang. Kalau caliak lah bantuaknyo lai. Banyak ko, eh. Oh, nyo dah. Lah panek dah, ya. Baranti awak dulu, banyak. Baranti. Yo. Kaliliang lah panek, oh, kaliliang tu, wah. Makanlah sakali nak. Alah, makanlah. Makanlah dulu. Banyak cik tu rumah. Siko je makan. Siko je makan. Sagawo tu kaliliang-kaliliang lah, nak ado dapek tu. Eh, usaho dulu, Jak. Eh. Ratusan juta tu mah. Itu dah makan dulu. Alah, alah. Mintak apo duit dia. Deh, tingga nasi deh. Deh. Tu kacik baduo lo iko ko. Lah diisi aja ko ko. Deh, lupo deh masuaknyo. Tu kacik duo iko ko. Tegang, mancaliak dia nak makan. Yo. Anu. Di nasi dia ndak banyak lo, dia bawa tu. Di baduo bae lah, wak. Sendok cieknyo, basuah tangan. Basuah tangan deh. Stek surang tu lah, wak. Eh, dia ka rimbo itu nak bawa. Lai dia, wak, diisi aja ko lupo, wak, anyang tu yo. Tak takana tu. Stek surang bae iko lah yo. Ah, samba ko? Samba urang baralek tu, ah. Sia baralek? Tak bero tadi malam main dia samba baralek tu, yo. Nasi udu je lah, wak. Nasi udu, nasi udu. Bawa tak, ye? Duit lah. Bawa nasi dulu lah. Sudah, bawa aja, wak. Bismillahirrahmanirrahim. Ni lamak samba urang baralek, yo. Urang baralek ke ndak pulo? Deh, untuang ni ndak tingga nasi ang siko. Tingga nasi nak makan awak tu. Ha, lanjuik lai. Mama awak ado lai, weh. Mama aku tadi. Itu sanjo ah. Tadi ado kaliliang lai lah. Kaliliang lai. Alah. Tarompa dia dah putuih juo ah, deh. Payah aleknyo. Ah, kok janda? Wah. Eh, ndak itu doh. Nyo bolong-bolong. Nyo bolong lah, bolong lah, bolong lah. Nyo bolong dolek tu. Eh, eh. Kan nyo bolong biasa, duit bali ko, Bang. Ni kamu urang bali tu? Eh, yo. Eh, nak payah-payah bawa je jan lai. Jadi, ah, kita report tu, nyo. Alah, alah, alah. Mandaki jalan pandai pikir, manurun jalan ka biaro, di ma hati indak ka maupek, awak takicuah, ai, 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 ang den lapeh. Talok dari laki Melati deh. Ado laki Melati ah? Tak ado doh, saharian bajalan, ado nampak doh. Cubo lah tu, eh. Eh, lah karajo indak dapek. Badan panek, bungo jandonyo ndak tamu pulo. Kecek urang weh, minyak abih samba talamak. Eh, Yan, jan disesali weh, kok cari baliak. Dapek ko. Proyek jago lah dia tolak lo. Ari lah tunggariknyo deh nyo. Tu ah. Bako bisuak sambuang. Bisuak sambuang. Yo. Bawa lai. Ayo, cari yang pulang lah. Pulang lai. Pulang lai. Mau dah ko, nak dapek dah ko. Bisuak lai. Dia lah hati lo kini dah. Lah, lah, lah. Pulang. Siko capek, siko capek, saiko tabang, saiko lapeh, lapeh lah juo nan ka rimbo, oi lah malang juo. Siko jo adonyo. Siko, siko lah, kan? Dia tahu jam pulang ko. Ah, iyo siko, bah. Eh, sabananyo ko, iko nampak jako, iko nampak baliak ah. Siko, siko jako ngah. Ndak sasek ko jah. Cubo caliakkan ah. Indak, indak ah. Oh. Eh, sudah kito. Astagfirullah. Baliak ko. Talok dah lai. Ado ko jah. Eh, panik ini mah. Cako karajo dak dapek, bungo dak dapek. Kini tasasek oleh pulo. Eh, cubo anyo lu jah. Mintak ko de tariak kajo cako tu, dak sasek dek ka rimbo tu ko. Cubo caronyo lai ko. Jalan nak be jalan pulang lai tu ah. Pai telepon, HP dia lah mati ya. Ini bape? Awak lah tibo tangah-tangah rimbo lo agaknyo ko. Ado sinyal nak. HP nak ado doh. Sinyal tangah rimbo ko lai. Ha, baco dulu ko. Ye, banyak mak di rumah weh. Paniang lo mak di weh. Deh, apik akal juga. Dia laki ni lah. Sia ko manelepon, weh? Ah, tunggu dulu, bespeaker dulu, ha. Halo, assalamualaikum. Ayo. Dari situ, Tek. Baa? Ado Uda di situ. Si Akim? Iyo. Eh, dak ado doh. Deh, cakonyo pai jo Da Teja, Tek, ndak ado di situ doh tu. Ndak ado doh, si Teja ndak lo pulang lah jo si Akim nyo pai je tu. Iyo, cako, Tek. Eh, ah, bialah Etek tanyo lah dulu ka urang-urang dulu yo. Ko ndak ka Etek telepon ka Pak Jo lai, ko ndak Jo. Ah, di, Tek. Ah, di, Tunggu lai lah kabar dek, di, Tek. Ah, di. Pulang udah dek lah. Ah, di, di, tanang ajo lah, di. Bialah Etek manelpon beko ka Pak Jo tu. Jadi, Tek. Ah, di, di. Makasih, Tek. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yo, urang ado-ado jo nak urang, jo nak abih dek nyo ati gaeknyo nan susah doh, ha. Mano nomor Pak Jo, kok yo, ha? Pak Jo. Ha. Mano Pak Jo ko? Ndak nyo angkek nyo, guys. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, di. Ah, sia ko? Ah, ibu si Teja ko mah. Ah, baa tu? Etek, terus? Si Teja jo kanti-kantinyo alun jo pulang lai, Pak Jo, baa lai ko? Lah samo-samo ati deh. Pulang, pulang pulang baa ko? Nyo pai ka apo ninyo cako, antah kama, antah kama nyo, pokoknyo katek ninyo. Alun jo tibo sampai kini lai. Nah, tu? Tu malah lampiang tu ari ka malam lai, alun jo nyo tibo lai. Ka awak cari nyo atau baa? Eh, bisuak lah ndak, ko ari lah malam bana. Ai tu pulo lah nyo ndeh, deh mah maraguan urang tu lai ndak ka baa-baa inyo doh tu nyo ndeh ha. Ah, urang tu lah gadang tu nyo di tampek, ka tampek lah kawan nan tadi tingga tu. Ah, tu baa, Pak Jo, bisuak ajo awak cari atau baa nak urang tu. Ayo, bisuak ajo lah. Ah, adi, kok kajek tu. Alah, Pak Jo. Ah. Manggaduah malam lo, Pak Jo, ah. Ah, yo, ndak baa tu. Ah, adi. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Dani. Lai nampak si Teja di ma nyo? Deh, ndak ado nampak tu, Tek. Dari patang nyo ndak ado pulang lai. Lah ragu etek kini duo baa nyo. Kama nyo, Tek? Ka rimbo jo si Hakim patang, alun baliak sampai kini lai. Eh, patuik lai nakmu anu karajo. Kawan ni deh mancarinyo lah. Ha, kama mancari, Tek? Ko kateh tu ha, tapi wak temui Pak Jo dulu lah. Ah, Pak Jo di bawah tu, ko sobok pas, Tek. Pas bana, capek. Ah, di, pulang, Tek. Ah, itu caritonyo ha. Eh, tu ilang itu. Dah. Itu nyo main telepon ka deh. Patang dek kecek lai. Di patang je deh di lapau tu batigo. Ilang ko nyo urang ado. Tu ade nyo bawonyo, untuang ni ndak pai deh. Ah, yo ancak lah ndak pai ang. Tu baa lai ko, Pak Jo? Yo, pi cari lai. Yo, pi cari lai. Adi. Ha, kita nampak. Lah, pi cari lah. Ah, masuak lah catur dulu, Pak Jo. Lah. Ilang catur dulu, Pak. Ado tolong cari ya, dah. Ha, adi. Untuang, ibo untuang ni lai ndak pai, Pak Jo. Ha, adi. Ah, lah. Lah, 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 lah. Capek lah, Pak Jo, mancari anak. Yo, jadi, jadi, yo, oke, iko sabar, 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 sabar. Ah, lah, lah, pai lah. Wadah mau catur lai ndak, Pak Jo? Ah, ado guno we catur urang tu beko. Jo. Jo. Pagi ari mah. Eh, samalam awak di siko. Baa akak tu? Lah bara malam awak di siko, Gai? Samalam baru, eh. Eh, samalam baru. Oh, paniang dah. Eh, itak paruik dia. Ah, iyo. Kasiak tu. Takana di dia. Bawah batang. Ambiak batang ah. Punya iko lah. Andok, eh. Bawah batang mah takana di dia. Ah, jadi tu, isi paruik stek. Aia ndak ado. Ha. Baco lai ko. Siko masuak ko, Pak Jo. Tujuh! Lapan! Tujuh! Oi! Lima! Lima, tujuh! Ma urang tu, eh? Alhamdulillah. Woi, di ma kalian? Di ma, di ma tu dah tu diadokan, di ma tu nyo dah apa ni? Kau dapek kami, Bang. Masa patang di kecek alai ndak ado jan bungo jando tu di siko do, nyo. Baliak kami mancari dah namonyo. Yo, bana manambah karajo kami yo kalian nyo. Oi, amai yang tiga lah payah nanti di bawah. Dah lah paniang kita. Talok tu. Satu amai dia mancari. Lah banyak urang nan talok pasti. Adiak si Hakim je. Malah urang ni amai. Tolong semuanyo, panek lah badan tu. Ai, dukuang dia. Dukuang dia. Tokong semua. Ah, tajanyak badan tu kadang ah. Badan mau catur. Dia ada mau catur ah, dukuang inyo. Ha, kan dukuang dah. Dia ketek lagi. Dia juo jadi, Mak, dia juo jadi. Ih, kuat tak ibarik kironyo. Ah, sampai jatuah lah kalian nah. Naik, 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 dah. Dia jatuah, jatuah, kau sakit. Wah. Oi. Deh, maang wah. Deh. Mari yo. Kita tahu leh, Pak Jo, Pak Jo, Pak Jo. Kita tahu leh. Oi, tolongilah urang nyo. Bang, oi. Yo patang dek kecek lai, kau manyusahi gaek tu. Mandaki jalan pandai sikek, manurun jalan ka biaro, di ma hati indak ka maupek. Eh, baa caro nak, Ja? Iyolah. Awak lah sasek tangah rimbo. Mano jadi, mano lamak ni urang mah. Tapi bohong. Cucu dah sesak. Sakit sangat.